Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Durante e cuatro ultimo dianan aki, boto chikito mester lastra e brug di Emma, pa motibo cu un di su propelnan a kibra. Durante cuatro dia, e Emma brug mester a worde getoud dor di un di e botonan, pa motibo cu un di su chapaletanan a daña. Pa tal motibo a haña cu hopi dificultad e Emma brug mester a tin e situacion aki durante henter e cuatro dianan aki. Nos ta kinan na momento cu ya caba trabounan ta bay wordo haci pa asina e chapaletanan por wordo instala bek. Esaki ta un trabou caminda cu deuknan lo tin cu bay den awa pa asina haci e trabounan necesario pa asina e por borbe traha bek 100% manera ta su custumber. Si nos tin cu bisa cu esaki a crea diferente situacion durante dianan aki, pa motibo cu e brug, apesar cu el a mantene su mes habri, cada bes tin cu warda te ora cu un di e botonan cu ta tou e botonan grandi pa por a hala Emma brug. Nos pendiente di cada un di informacionnan importante rond di nos isla di Corsou, caminda cu nos di Endy hunto cu Energia Vision ta trece tur informacionnan pa cada un di nos fiel oyentenan di Energia 96.1 y tambe di bo Energia Vision pa informacionnan importante. Tras di camara Akin Tonley. Ami Luis Miguel de la Cruz treciendo tur informacion pa bo, pa bo Energia Informativo.